Biar baik-baik aja. Aku tahu, Bah. Iya. Saking panasnya Sumbawa, kucingnya kehausan ya. Dari tadi minum. Udah lebih 2 menit masih minum terus. Saking panasnya di daerah Sumbawa. Bawa. Kehausan kucingnya. Ya. Masih haus dia. Ya. Sampai. Panas sekali Sumbawa ya kak ya, katanya ya. Dah, pos. Mau wuduk lagi ya. Dah.